tatou te le i see aua foi ia tala o taaloga lenei afiafi, e fiafia faailoa atu lea ua maua se avanoa ia ma le afioga foi le manager le tatou au le Manu Samoa, ia aua foi lana faigamalaga pei ona i ai foi nai vaiaso ua mavae atu i le tapuaiga foi a le tatou atunuu pei ona i ai lena vaiaso. A o lenei afiafi, ia i le ava tele ma le faaaloalo ou te faatalofa atu ai i lau Afioga Su'a, afio maia ma tala mai ao le tatou polokalame. Ia, e faafetai atu i lau Afioga i le Fofoga o le tatou polokalame i lenei itula o le taeao na liugalua. Ia, lau Afioga ia Tootoo Manino, ia faapea foi ia le Pulega o le tatou alaleo ma le alata faasalalau o le PMN. Ia tainane le tapuaiga mau faasausauga foi a Samoa i tulaga faalupe i lenei taimi o le afiafi. Ia faapea ia so o se tasi o lo o maua mai a tatou faasalalauga tuusao ia i so o se tafa o lenei lalolagi, ia aua ia tulaga foi o le logologo puialii o le malu o le tatou atunuu, ia i faiva foi ma taumafaiga a alo ma fanau e tauala ia i le tatou Manu Samoa, ia tainane Lakapi Samoa. Ou te iloa e fai lenei avanoa ia laolao a le au maua, ia e fai le leo faatauvaa e fai ma fofoga taumoli, ia le Afioga i le Peresetene o le Taitaifono, ia tainane le Komiti Faafoe a le Lakapi Samoa, ia faapea foi le Afioga i le Faiaoga Taiulu o le tatou Manu Samoa, le Afioga ia Lemalu Tusipisi, Kapiteni ia Tagaloa Fietoa, ia ma le lavaloa o le tatou au, ia e momoli atu ai le faamalo, ia aua foi le tapuaiga mau a Samoa i lena vaiaso ua tuanai le sailigamalo a le tatou autele. Ia faamalo le fai o le faiva i le tapuaiga, ia a o alo ai le tatou atunuu i lenei foi vaitau i lavasiga, ia aemaise o le tatou au i ona faiva e pei ona filifilia ai. Malo le soifua ma le lagi e mama. Ia, i le agaga lava e tasi, ia, i lau Afioga, matou te fiafia lava i lenei afiafi ua maua sia laolao lelei, ia, aua foi se tatou faasoa, ia, a o se upu foi aua le tapuaiga a le atunuu pei ona i ai nai vaiaso ua mavae atu. Ae ta te le i see la i anoliu foi o le ta faatalatalanoaga lenei afiafi, o lea ou te vaavaai atu i le niu lena e tu mai i ou luma lau Afioga. Foliga mai e manaia le, ioe, le sagisagi fiafia o lenei afiafi i nai tatou atunuu i Samoa. Ia, o le upu lava e masani ai le tatou atunuu ia, o le tama lea e to'a ai le moa. Ia, e pei ona ta talanoa foi i le taimi ua sola. Ia, o outou lava ia le Coke Zero, ia, ma au taumafa faapapalagi e pei ona i ai. O matou ia to'a i le faalifu talo uli, matuai maopoopo lava le le malo. Ia, ma le koko Samoa. Ia, faauma loa i le tama lea o Niu. Ia, lea faatoa taunuu mai le faigamalaga a le tatou pulega i le taeao ua sola. Ia, ma e apaapa lava i tama ia e tatou foi ia e leai se aoga e ano ai i tulaga faikele. Ia, ae taumafai ona tausisi le soifua maloloina o tatou, i o faaletonu se isi. Malie faafetai, ua manatu ta amata i le tulaga lea. Ia, a leitio foi la a lau fofoga fiafia lau Afioga i malaga foi sa malaga mai i le tatou au. O lena e tausi lelei oe e le aiga i le niu. Ia e tua atu foi i le aiga i le niu aemaise foi le faalifu lenei afiafi. Ia, a lea lava matou te moomoo atu nei i le tau malulu i nei Aukilani. Ioe. Oi, au le. Lau Afioga, faamolemole po o maua mai le... Koe o le e fiafia i kamaga, ae koe o le faaiuga o le taaloga le faaletonu. Ioe, ioe, malo. Ia se taimi ta oo i ai. Ia, ona o le mamao foi o le tatou fesootaiga, ia e faamalulu le atunuu, ae taumafai atu lava, ia aua foi le sila maimoa ina ia maua se maninoga mai le tatou Manu Samoa. O lea ua e taua lau Afioga, o lea ua tuua lau fanua nei, ia i le tatou Manu Samoa na ua toe malaga atu po ua taape foi le tatou mafutaga le Manu Samoa. I le tapenaga sa i ai le tatou taaloga ia Eden Park, lea sa mavae atu foi i le malae faava-o-Malo i nei ia matou i Aukilani. Ia, aumaia se fanoga o lau Afioga aemaise foi le tatou Manu Samoa i le tapuaiga sa i ai le tatou atunuu. Na faafiafiaina lau Afioga aemaise foi totonu o le tatou au i le ofaga o le tatou atunuu aua foi le lagolago i le taaloga sa mavae atu nei. Ia, faafetai Tootoo, ou te iloa e le i oo atu i le tulaga o le taaloga. ia, na faailo lava le tulaga maoae, ia, e pei ona i ai ia le tapuaiga a si o tatou atunuu. Ia, mai lava ia, i le faamoemoe i le taimi na toai taunuu ai le Manu Samoa i eleele o Aukilani, ia, faapea foi ia le tulaga na i ai le tatou mafutaga i Otara. Ia, e pei ona silafia le afifio ma le talaau atu o le atunuu i ona tulaga faalupe, ia, aemaise o nei o tatou tuaa, ia, ma tamā ma tinā matutua, e oo lava i alo ma fanau. Ia, ae o le afiafi lava ia e pei ona i ai le aso o le taaloga, ia, na matuai fagaeetia le tulaga na i ai ma oooo foi lagona o le tatou au, ia, i le masii atu o Samoa i ona tulaga faalupe, ia, le fala siigata e pei ona i ai Samoa o lo o aumau i totonu o Aotearoa, e faapea foi latou na tauasa mamao atu, ia, mai Ausetalia, ia, ma atunuu mamao, ia, aemaise i latou mai Samoa nei na masii atu ona o le tapuaiga a le tatou au. Ia, e leai lava se isi au e tele lona aafiaga i taumafaiga, ia, a le tapuaiga a le atunuu nai lo lea au, o le Manu Samoa, a manumalo, ia, ua galo uma ni masei ma ni faaletonu. Ia, ae faaletonu, ia, ua tatou faaletonu matou ai foi. Ia, lea la e i ai le tatou fesilafaiga i lenei taeao na liugalua. Ia, fiafia la, fai ae le agaga i le, e ui ina faaletonu ia le iuga o le taaloga, ia, ae le i atagia ai le tulaga o le tapuaiga a Samoa. Silafia foi tootoo o le Eden Park, ia, e fai si tele o le malae. O le toe fai si tele o nofoa na faigata ona faatumu. Ia, lea na matauina, ia, e silia i le 20,000, to 20,000 tagata, ia, na masii atu e maimoa, ia, ma tapuai, e ui i le malulu o le tau a outou i Niu Sila, ia, ae le i foi ai le tatou atunuu i lana tapuaiga, ia, aemaise ia le tulaga, ia, o le seleni paia foi na faaalu, ia, e asi ai le tatou au, ia, ma velo foi le maa aua ia le tulaga i le taugata o tickets ma le tau foi na i ai, ia, ae na faaali lava le titi faitama, ia, o le tatou atunuu, ia, aemaise ia o le tulaga na mamoo ma na lagona ai le vaivai foi o le mafaufau i le isi taimi, ia, ma le vaavaai atu, ia, o nai tinā matua, e fai le leva o le fosi atu, ia, e o pelega lava o matua fanau, ia, e pei ona i ai ia le lagolago, ia, aemaise o le au masii o le tatou atunuu. Ia, o le mea lea, ia, e moni e o le agaga o le faafetai lea foi na momoli atu e le faiaoga Taiulu i le afiafi lea, ia, ma le kapiteni, ia, ae e le lanu ai la outou sosia ua faapea ona faaalu, ia, ma tamaoaiga foi ua faamaumauina, ia, ona o le tatou au o le Manu Samoa. Ia, ae avea lenei avanoa tootoo e asuasu atu ai vaimalu i puega, ia, i le tapuaiga ma le maimoaga a le tatou atunuu. O le a foi se iuga na oo i ai le taumafaiga a alo ma fanau o lena afiafi, malu ua ave i fale i outou finagalo. Ia, e matua atu i ina le tatou au, ma o taimi o faaletonu ma taimi e le atoatoa ai se taumafaiga. Ia, o ai ea o matou sulu atu i ai? E sulu atu lava i la outou titi faitama, ia, i le paia o le au Sa Levi, ia, aemaise, ia, o Samoa i ona tulaga faalupeina, ia, o i ina e maua ai le saolotoga, ia, ma le tulaga maopoopo o le agai i luma. Ia, e ala foi ona ou taua vaega ia, ia, ona e vaai alofa foi i lafoga, ia, ma nisi o saunoaga foi ma faamatalaga ua faapea ona faaalu i le ea. Ia, e moni lava o le lakapi Samoa, ia, peitai, ia, e sili atu ona tiga alo ma fanau, o i latou na sii le lima, ia, e tautua, ia, aemaise nei o latou aiga, ia, na tauasa mamao mai lava i kalapu o lo o tautua ai i le atu Europa, o Iapani, o Amerika, ia, e oo lava foi i alo ma fanau o lo o tautua i totonu o Niu Sila, ia, e vaai alofa ai ona o lafoga ma tulaga faapea, e le masani ai le tatou atunuu. Ia, o tulaga lava e masani ai, ia, pe manumalo pe malolo, e leai o le o tatou e masani, ia, i faiva o taaloga, e faapena auga O le isi taimi o fiki mai le polo ia tatou, ia o le isi taimi, ia e leai. Ia ae ou te iloa foi e le toe po malae, ia i le tulaga ia, o le lima vaivai ma le le tagolima o le tatou lakapi Samoa, ia i lenei foi vaitau e le o toe taugofie, e le o toe faigofie foi. Ia ae pau ia o vaega na fia pai ai se faamatalaga tootoo ia i le tapuaiga a le tatou atunuu, e leai e le aoaia e Laupua Tamafaiga, ia e le poia ai foi le mamalu o le atunuu o lo o faapea ona tapuai ma sosolo lava i luga o le tulaga matagofie i saunoaga ma lolo faatausala. Ia ae e i ai lava ia nai vaega e tatau lava pea ona faailo, ia o lo o matauina ai le tiga o alo ma fanau, ia o tama taaalo o lo o faapea ona fai ma avefua a le tatou atunuu. Ae o le tapuaiga lava ia ma le tulaga na i ai le, ia, na vaai alofa foi i le lē tali atu o le tatou au. Ia, ae o le uluai taaloga lea le tatou Manu Samoa tootoo talu mai le masina o Setema i le 2024. Ia, ma ua avea lea o se faavae, ia, e fotuai ai le taumafaiga a le tatou faiaoga, ia mo le agai i luma o le tatou Manu Samoa, aemaise ia o le taamilosaga o le Ipu o le Pasefika o lo o faapea ona loma nei i le masina fou. Ma le faaaloalo. Malo, faafetai lau Afioga, lau Afioga Sua e tusa ai foi ma ia ma le tulaga pei ona e saunoa i ai, manino ia aua foi le faafofoga a le atunuu, moni a au i le aemaise foi i luga o upega tafailagi ma le vaitau o le ua tatou i ai nei i lafolafoaiga aemaise foi manatu faaalia i luga o upega tafailagi. Ae faafetai ua oo i le tulaga lea, ia aua foi le tapenaga ia le tatou Manu Samoa. Se taimi ona ta taualugaina lea i le faamoemoe lena, ia aemaise foi le faigamalaga a le tatou Manu Samoa. I lau Afioga, fea la lea la agai ai, o lea ua e mau, o lea ua maua le tatou atunuu, lea ua taape le tatou mafutaga foi, ia se taimi ona toe tuufaatasia aua nisi o faamoemoega. Ia faaali manino aua foi le faafofoga a le atunuu, o, le, o fea le isi laasaga lea ua see atu ai le tatou Manu Samoa, faamolemole lau Afioga. Ia faafetai, ia pei ona silafia e i ai faamalama foi e tau o international windows. Ia e tatala ai le avanoa mo au uma a atunuu o le lalolagi. Ia e pei foi ona silasila i le Olopeleki, lea foi e tua mai le Liona, ia o Ausetalia, Fiti, ia ma Toga, ia ma Sikotilani e pei ona i ai. E tasi lava le tatou taaloga lea ma Sikotilani, o le mea e fia faamanino tootoo, o le taaloga lea ma Sikotilani, ia e i ai ma le taaloga e lua ai, na tuu e faia mai i Samoa. Ia e toe ta i tua se faamatalaga, ia ona e i ai lava le vala lea e le o manino, ia i le faafofoga a le atunuu. O taaloga ia sa faatusa i le tausaga na se i mavae atu, lea na taaalo ai ma Italia, ia ma, ma, ma Sepania, ia, ia Iulai o le tausaga na se i mavae atu i totonu o Samoa. Peitai, ia ua tapunia le malae faava-o-Malo o le Apia Park, ia ona o le faaletonu o lo o i ai, ia e pei ona fautuaina ai e le Malo, ia ma tapunia ai le amataga o le tausaga nei. Lea la na toe tausaili se nofoaga e faatino ai taaloga ia, ia otherwise e le e leai ni taaloga a tatou i le window lea o Iulai. Ia ma o le naunautaiga lena na saili atu ai loa i Niu Sila, ia lea na i ai le tatou faiga faapaaga i le taumafaiga a le Afioga i le Ofisa Sili, ia le fetalaiga ia Seumanu, ia aemaise le tatou Komiti Faafoe, ia ma maua ai loa le nofoaga lea na taaalo ai i Eden Park. Ia le taaloga lea ma Sikotilani, ia ae ua le oo la i le isi taaloga lea na tuu e lua ai ia taaloga. Ia o le window muamua lena, o le faamalama lona lua, ia o Aukuso ma Setema. Ia o le faamalama la lena, lea e faatino ai loa le Ipu a le Pasefika, ia po o le Pacific Nations Cup. Ia o le taimi mulimuli na tatou malo ai i le ipu lea o le 2022. Ia ma o le tausaga na se i mavae atu, ia lea na manumalo ai Fiti, aua na misi le 2023 ona o le ipu a le lalolagi. Lea sa fai i Falani. Ia o le tausaga nei la, ia o le taua o le taamilosaga lea o le Pacific Nations Cup, le ipu a le Pasefika po o le PNC 2025, o i e qualify ai ia au mo le ipu a le lalolagi, au ia e le i qualify mai le ipu a le lalolagi 2023. E lea la e saili ai so tatou avanoa ia mo le ipu a le lalolagi i Ausetalia i le 2027. O lona uiga, o le ta, o, ta, o au la i totonu o le PNC, e 20. O le pulu muamua, o Samoa, Fiti ma Toga. Lea la e fai lava le tatou taaloga ia i nei i le atu Pasefika. O le pulu lona lua, o Amerika, Iapani, ia ma Kanata. E fai foi la faatino a latou taaloga at the same time i luga i Amerika, ia ma Kanata, ia ma Iapani foi. A maea la ia taaloga uma a pulu e lua, ia ona taaalo laia o le top 4 e agai sao ai i le semi final. O lona uiga o le lua mai le tatou pulu ma le lua mai le pulu a Amerika, Iapani ma Kanata, e o sao la e fai semi final. O semi final la, e fai tonu o Amerika, ia i le amataga o Setema. Ia ma soso'o ai loa ma le final. O le semi final o Denver, ia o le final o Utah. O Denver i le aso 14 o Setema, ia o Utah i le aso 20. Ia o tulaga na i finals. Ia manatua la oe, ia o lea ua qualify Iapani, ua qualify Fiti. Ia o au ia e le i qualify, o tatou, Tonga, Amerika, Kanata. Ia o le tulaga la ia i au o le Pasefika, e pei na o tatou ma Tonga lea e amata ona tepa taulai ai. O lona uiga, e tatau ona maea le ipu o le Pasefika, o lea e sili le tulaga le placing a tatou ia Tonga. Ia ona automatic qualify loa lea o tatou. O le auala la e faatino ai, manatua la, o le masina fou, le aso 23 o Aokuso, o le taaloga lena ma Tonga i totonu o Tonga. Malie lava, ia. Ia, o lona uiga, toe 3 vaiaso camp le tatou au. Ia, ona malaga ai laia i Tonga e taaalo ma Tonga i Teufaiva Park i le aso 23 o Aokuso. O le faanaunautaiga la o le faiaoga ma le tatou au, ia manumalo le taaloga lea ma Tonga, ia ona uma ai lea o le pisa. Malie lava. Aua a tatou malo ia Tonga, ae malo Fiti ia Tonga, lona uiga, ua tutolu ia Tonga i le pulu, tulua tatou pe sili foi. O lona uiga, we're still above Tonga. O Tonga le tatou aim. Ona o Fiti lea ua uma ona qualify mai le World Cup lea na uma atu, ua sa lelei le latou placing i Falani. So o le objective la o tatou, o le taaloga lea ma Tonga i le aso 23 o Aokuso i totonu o Tonga. Ia ma le, you know, anything can happen. Yes. But, aua e mafai ona o atu foi la Tonga faiaina ai Fiti. Ia ona toe sui foi la ia o le fetuunaiga, e fai points. Ae a fua i ai le alu a Fiti lea e alu ai. Ia, e fai lava si lelei tele o le ae aua le taaloga lea. E pei lava e fai i totonu o Fiti. Ia, ma e, o le tatou best option la. There's other, you know, opportunities for us to qualify after in terms of points and points difference and all that. But o le mea muamua e tatau ona fai, o le faiaiga o le au lea e tatau ona tatou, Le luma mai. ona tatou faatuilaloina. Ina ia qualify ai. Ia, ae o le tatou faanaunautaiga la lena i le ipu a le Pasefika, ona o le qualifier lena mo le World Cup i Australia 2027. O le aso 23 la o Aokuso le taaloga ma Tonga i totonu o Tonga. Ia, foi mai. Ia, taaalo ma Fiti i totonu o Aotearoa i Niu Sila i le aso 6 o Setema. O le taaloga la lena e fai i Rotorua. Malie. Ia, ma e maea loa la taaloga na, ia, e malaga uma la au ia i Amerika. Ia, mo le faatinoga o semi-finals ma finals i le aso 14 o Setema, ia ma le aso 20 o Setema. Ia, maea loa lea o le faamalama lona lua lena. Ia, ma le faamalama lona tolu, ia o le tatou tua i le atu Europa, e pei ona masani ai i faaiuga tausaga taitasi ia Novema. Ia, ma e fua la le tatou tua lena pe a qualify, aua a le qualify i le PNC, e i ai foi le isi qualification e toe o ai tatou, le repechage. Ia, lea la e tele ina fai i luga i Siamani ma atunuu malulu na. Ia, lea sa lavea ai foi tatou i le 2015, 2015. Ia, lea na tatou le qualify i le PNC. Ia, lea na tatou o i ai foi la ia qualify mai Siamani lea na ave e le Afioga Gafatasi ia Fuimaono, Titimaea Tafua. So e tele le avanoa, but to make it easier for us is to try and be successful in this first test match of the PNC, which is against Tonga on the 23rd of August in Nuku'alofa. Malo, faafetai oka matua manino ke ofo a la i nisi e le toe manino le tulaga lea ua fetalai ia le afioga foi ia Su'a. Tusa ai foi ma tapenapenaga o lea lava la, o le mea manino ma le mea mautinoa ia manumalo iā Tonga i le vai le masina fou. Aua foi le tapenaga pei ona i ai. Ia, ona i ai foi lea o nisi o fuafuaga see atu pe afai e le tau laua le faamoemoe. Lau Afioga, lea la ua ta i ai i le tulaga lea i le faagasolosologa foi lea o tatou nisi o avanoa tatala mo le Manu Samoa. Ae se i o ta see atu lava i totonu o le lotoifale o le tatou Manu Samoa, aemaise foi le filiga, tama ua avanoa, aemaise tapenaga. I lau Afioga, e i ai ni avanoa tatala, ia se i faamanino foi tulaga nei, ona o lea lava e sa i ai foi nisi o faafesili, ia, i nisi o le tatou lakapi Samoa. I nisi o alo ma tama fanau e le i mafai ona filifilia, pei ona i ai i totonu o le taamulasaga tele lea o le Super Rugby lea faatoa faamaea atu. Ia, e le i mafai ona autovaa aua le filiga mo le Manu Samoa i lenei tausaga. Mata e mafai ona i ai nisi suiga fou. Ia, faafetai tootoo. O le tulaga lena e pei ona taua, ia, e, o le filiga o le tatou au, ia, e fua i luga o avanoa. Ia, ma e le tiu foi se isi i le tulaga e pei ona i ai ia faaiuga i latou ua le avanoa mai i lenei taimi, ia, mo le tatou au. Ia, ma e le o le taimi muamua foi lea ua tupu ai vaega faapea tootoo. Ia, atonu e tau faafaigata foi lele i le faafofoga a le atunuu ma le maimoaga, ona mai lava i le amataga o le moana Pasefika, ia, e toa-10+ lava alo ma fanau na amata ai. Ia, ma e le misi lava la le tausaga ma le tai toa-10+ e mai le moana. Ma le auga foi lena o aute na faatino ai le au lea o le moana Pasefika mo tatou ma Tonga. Ia, e pei la o le isi afa e o i Tonga, o le isi afa e o mai ia tatou, ia o le Drua ia, o Fiti. Ia, peitai, ia, o le tausaga lenei, ia, aemaise le tausaga se i mavae atu faasolo mai le tausaga lenei, e pei o le tausaga lena e toe amata ai le cycle ina ua tuanai le ipu o le lalolagi. E tupu ai so o se cycle. Lea la ua uma 2023, amata le isi cycle. Ia toe tau amata ona toe build. Ia, silafia foi, you know, a lot has happened in the past few months. Yes. And also since last year. Ia, lea ua i ai le tatou faiaoga fou, pulega fou. Ia, ua fou foi le kapiteni talu mai le ipu o le lalolagi na mavae atu. Ia, mai ia Michael Lalatoa, lea ua tulai mai Tagaloa Fiotoa. Ia, maea atu ia Vaovasa Manaia, ia tulai mai Masi. Ia, lea foi ua i ai nei ia Lemalu. Yeah, so a lot of has been transitioned through the months. Yeah, in the meantime, yeah, o lea foi e tau fetuunai ia nai alo ma fanau. Ia, i le tulaga o le secure muamua o latou foi tauaiga, ia, aemaise, ia, o lea e peak le career i le taimi lenei i totonu o le Super Lakapi, ma le silasila foi a kalapu o le ITM. So, you know, e a foi, o le tulaga e vaavaai tatou, tatou te naunau lava i tama ia e pito i luga le taumafaiga. Ia, a o le isi foi vaega e pei ona faailo e Lemalu ma le tatou kapiteni, this is an opportunity mo isi alo ma fanau o le atunuu o lea e finau i avanoa ia. Ma i le tau toe amataga la o le tatou au e pei ona i ai, ma le toe fafauina mai o le tatou Manu Samoa i le agai atu i le atinaega ma le ipu o le lalolagi. Ia, lea ua tatala le avanoa mo alo ma fanau ia, ma i latou la ia ua sii le lima e omai. Ia, ua ave i ai le faamuamua e fia vaai i ai le pulega, ia pe a foi se latou taumafaiga. Aua o le vaega ia lea o le avanoa mai, e le toe tau fesiligia lo latou sao, ia ma le tulaga maualuga ua oo i ai le taumafaiga. E le fesiligia lena vaega. Ae e a foi, po o le a foi se taimi agai i le lumanai e tafa ai foi le finagalo o le faiaoga e toe ofi mai totonu o le tatou filifiliga. Ae mo le taimi nei lava ia, you know, we've got the qualifier at stake. You know, it's a very important part o le cycle talu mai lava na ofi Samoa i le ipu o le lalolagi. E le isi ipu o le lalolagi tatou te le i qualify ai. So, na pau la lena o le tulaga na tau faafaigata ai. You know, we needed our best to perform now and during the Pacific Nations Cup. And speaking about the best, Ia, na outou silasila, ia, e pule lava foi ia le faiaoga ia mai totonu o le Maota ma le Laoa i lana ia silasila ma le vaavaai po o ai le best. Ia, i le vaavaai la le tatou pulega i le taimi lenei, vaai faale-faiaoga ma le tatou pulega, o ai lava e, whoever dons that jersey, the blue jersey, is the best person at that particular place and time. A faapea o ai lava ua avanoa mai e tauave le laei ma le ofutau a le atunuu i le taimi, ia, ma le avanoa ua tatala mai, o le best lena. E ave i ai le faatuatuaga, ave i ai le lagolago, ma e le taumate. O la e foi aumai ai le lagolago a nai alo ma fanau ia e le i avanoa mai, i e ua filifilia i lenei taimi e tauave, ona e leai se isi e fia vaai atu e faiaina le aemaise i latou o lea sa i avanoa ia. So e a foi, e tali, e avatu ai se tali manino i le vaega lea, you know, e le faapea o se mea valea le mea la e vaai atu le faafofoga a le atunuu, o la ua o ia nai nei alo e fai, you know, o le latou filifiliga, o le filifiliga tatau, e fai foi la oe faaiuga poto ia mo le mo lou aiga ma tulaga faapena. Ia, ae o le faafitauli la, o le faafitauli lena e saili e le pulega, le faiaoga ma i matou, le fofo. Malie. E transition ai. Ia ma faaauau, ia ma, pei ona fai atu, e le i fou ia tatou vaega ia. Ia, ua toatele le tatou alo ma fanau e fai ma, ia, e le, i te ua tetena se finagalo o se isi. Ia, ua toatele ia, na uma loa le ipu o le lalolagi i le 91. Ave uma loa peleki e tatou tama. Ia, o fālaua atu la i mua. Ia, ona, so, e uiga o lau tala. Ia, na fai loa la ia o le tatou tua i le 93, fai le ipu o le lalolagi i le 95, ua taaalo uma mai ia Niu Sila. So, e au a tatou na i ai i le 95, we said, o alo ma fanau na, we're the best at that particular time. O ai lava e filifilia ma ave faatuatuaga, e le mafai ona tatou faapea, sau e tauave o oe lou filifilia, o oe ke number 2. E leai. Once you're selected, e oo foi i le tou au o le Opeleki. A le filifilia ia ia Baron ma e sau, e sau, le ua alu ia faataitaiga, talanoa ia outou fesi na i ai. Na ua alu ia Richie Mo'unga ia i fafo. Ia na ua ofi atu ia ia ai foi, ia isi fesi. E le faapea e fai atu i fesi na e le numera 2 oe. No, so e faapena le agaga. E a foi, a faapea foi e toe avanoa mai ia nai nei alo ia e agai mai le tatou au i le lumanai. Ia e a foi. O le faaiuga lena a le faiaoga. Ma we make that decision at the best, you know, with integrity at the most for the best of the team, but not an individual. You know, e fai le mea sili e manuia ai le au, ona o le au tootoo o le au o le atunuu. Malie. Ia ma e a foi, e aoga foi ia fautuaga ma tuualalo a le atunuu, ia ma tua e faiaoga uma tagata uma. Pe a oo i le Manu Samoa. Ia ma e na ou faiaoga foi au ia i le Manu Samoa mai o i lau TV i Savaii. Ae ou te le i ofi mai totonu o le tatou pulega. Ia, lea la ua i ai, ia e le isi taga pakia le mea lea e fai i le Manu Samoa alii e le faigofie. Ae o vaega ia e lafo i le faiaoga, ia o lea e ua tuu le avanoa i nai isi alo ma fanau, se i tatou vaai, ia, e lea na taua e le faiaoga, e i ai nai vaega ni itu lelei, ia lea na vaai ai, ia, e i ai isi o le a faaauau mo le PNC, e i ai foi isi o le a le faaauauina, e fua i luga o lau performance. E o se tali atu lena puupuu, ia, i le mataupu e pei ona laga i lenei afiafi. Oka, ua matua tamaoaiga le faasoa foi i lenei afiafi, moni a au, ia aemaise foi. Manaia ia o le tulaga lea ua e a faataoto mo le malamalamaaga foi lea lautele o le atunuu, e aumai lava aumai ma nai faataitaiga foi ia e pei ona e saunoa, ia i le au o le Manu Samoa i le 91, see mai le 95, ia i le seetaiga foi sa i ai tama taaalo, ia aemaise foi le matou au i nei i le Olopeleki e pei ona i ai. Aveese loa ia tama masani sa tautaua foi i le Olopeleki, e le faapea foi la e filia nisi ona tuumamaina foi lea, ia aua foi le, a, le silasila a le afioga i le faiaoga. Masalo tatou o ia i le upu masani foi gale, o le fota ia ma lona lou. ia aua foi le fuafuaga a le, a le, a le afioga i le faiaoga. Lau Afioga, toe lua lava ni vaega e fia oo i ai le ta polokalame lenei afiafi. Manatu foi ona ua faaugase foi lau Afioga i fuafuaga pei ona i ai le tatou au i lenei afiafi. Toalima lelei tama, tama fou, ia, pei ona i ai le taaloga lea sa maea atu a Sikotilani. Ioe, pei ona i ai le susuga ia Peter Anae Asu, see mai ai le susuga ia Jacob Umaga, ia o le susuga ia Latrell Akiong. O nisi ia o vaega sa tuliloa i le tatou polokalame, ia, i nai alo fou ia sa see mai foi i le filifiliga o le tatou Manu Samoa. Le silasila a le tatou Manu Samoa, ua manaia tele le faamaite lea mo alo ma tama fanau laiti ia, le faatoa aeae mai foi le taleni. O, o se manatu faaalia lea i le tatou lakapi ma le tatou Manu Samoa, aua lava le faaauauina o nai alo ma tama fanau ia mai atunuu mamao o lo o tau avatu le tauau aua le tatou Manu Samoa. Ia, o le tulaga lava lena e pei ona i ai, e silasila foi le tatou au, faataitaiga la lea ua e taua Pita Asu, ia ma i latou fou e pei ona i ai. Ia, e i ai foi ma le isi alo o Kanan, Sisine Tua. Ia, le alo o le afioga ia Toaletai David Tua. Ia, o Nico Jones, le alo o Laauli, ia, Michael Jones, ia, po o Savae. Ia, e, e, a foi, e fou uma ia nei alo, ia, ae a tuu la i luma i le tulaga foi lea o le paleni, ia o lea lava e tauapaapa e faataitaiga o Michael Alalatoa, ia o Aki Seiuli, ia o nisi matutua foi lele, ia o lea ua amata ona fai ifo le soifua tautua i le atunuu i le Manu Samoa. Ia e, ma o le experience lena, ia o lea ua militino faatasi ma alo fou ia i lenei taimi. Ia aua e, ou te iloa e, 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 e oo atu i le isi po o le lalolagi, ua mou ese le vaega matutua ia i le isi 2 tausaga muamua. Ia, a o ai la o le a faaauaua? Ia o le au fou la ia e pei ona taua, ia le lea ua toe fou aua o lea ua uma ona cap. Ia, pei foi la ona e taua Jacob Umaga, o le alo o se tasi sa Manu Samoa, le susuga ia Mike Umaga, ia po o le uso faalogo Tana Umaga, ia lona alo ia Jacob. So, o tagata uma lea i totonu o le mai aiga lakapi, na ola ae foi ma soifua ane, ia o lo o tuu taliga ma tuu tuugutu i ai e matua, you know, the ethics ma values faalelakapi. Ia ma o le silasila foi a le tatou pulega, ia, we always try and pick, you know, and be fair i le selection, you know, those at the very best. Ia, peitai, ia, o le, ai silasila foi i le taimi lenei i le faatinoga, ia, o a tatou faamoemoega e pei ona i ai i tausaga e tele ua alu. Ia, e le toatele o alo ma fanau o i latou sa faapea ona i totonu o au tetele foi ia a le lalolagi, ia ma numera tasi i o latou tulaga. Ia, peitai, ia, o lenei vaitau, ia, o pau lava le au lea e taunapa ai tatou o le moana, ia, ma faapea ma nisi o au tau feoloolo o lo o i ai i le atu Europa. Ia, e faufau ai le tatou au mo le isi cycle lea e faapea ona e tusa ai o le faafesili ma le faaaloalo. Malo faafetai lau Afioga, lea ua manino le tulaga lea aemaise foi le filiga i le tatou au pei ona i ai nai alo fou ia. Moni a au, sa mataitu foi le atunuu ina ua i ai le suiga i le afa lona lua lea i le taaloga i le susuga foi ia, ia Niko, ia aemaise foi le taumafaiga sa i ai Niko Jones, a toatele lava le au lagolago, aua o tama fanau foi nei a Aukilani, ia lea sa autovaa atu foi le West Side, ia po o le itu i sisifo, ia le lagolago i si alo o le atunuu. Aua foi le faataualugaina o le talatalanoaga lenei afiafi lau Afioga. Tele tapenaga, tele moomooga, aemaise foi le pei ona e taua, o le mea lea e i ai, e tatou te tusilima uma o le Afioga ia Lemalu le faiaoga ulu o le tatou Manu Samoa, a o lea foi e tele foi matou faiaoga i fafo o le TV. Ioe, e le i oo lava i le malae, a o lea matou te faiaoga atu i fafo. Foi lea, tele fuafuaga ma tapenaga, ae tautala lava le itu tau seleni. Lau Afioga i le Taimalaga aemaise foi le tatou Pulega, ia, fai ia lou leo fai ma fofoga taumoli o le tatou lakapi Samoa. Ia, o i ai ni tatou tupe e faatupe ai nei malaga tele ma nei tapenaga a alo ma tama fanau. Aua a tau loa le manu Samoa, ia o le manu a po o fea lava tafa o le kelope o tautua ai le mamalu o le atunuu, e aumai lava le loto o le lagolagosua i le tatou manu Samoa. Lau Afioga. Ia, malo faafetai, ou te iloa e taumatamuli lava foi ma musua se lagona. Ia, o se faamatalaga foi i lenei taimi e tusa o lea mataupu, ia, ua faapea foi ona tiga ai foi ia taliga ma fofoga o le tatou atunuu, tausaga uma, tausaga uma, ia, e augani atu lava ma sulu atu le tatou Manu Samoa. Ia, e a foi, o le tali puupuu lava ia o le fesili, ia, e avea lenei avanoa, ia, e faatalaula atu ai po o ai se faipisinisi milionea faafofoga mai lenei taimi. Ia, e fesoasoani mai i le tatou au. Ia, e pei ona fai atu, o le au o le au o le atunuu. Ia, o le tatou galuega foi, ia, o le galuega e fai faatasi. Ia, e tatou te fefaasoaai, ia fetufaai. Ia, e avatu aumai, o le a se taumafaiga e mafai e le tatou au, ia, e tali ai lo outou lima foai, aemaise, ia, e sili atu nai lo tupe ma mea tatou te maua, ia, o talosaga molia i le ao ma le po, ia, e tuaa, ia, aemaise, ia, o le paia o le aufaigaluega totofi a le Atua i ona tulaga faalupe. Ia, ae, ia, ou te iloa o lena vaega, a faapea o lea e gau le tatou Malo e leai se tupe, ia, lona uiga e leai foi se tupe a le tatou Manu Samoa. Ia, ma e, na pau le mea lea e i ai le Manu Samoa, na o le loto tele, ia, ma le loto e tumu i le alofa, ia, i le tatou atunuu. Ia, talosia ia lena faamoemoe i le masina fou Aokuso, ia, malaga atu foi i Niu Sila i nai vaiaso muamua tatou toe feiloai ai. Ia, te iloa e tatala foi se avanoa mo se feiloaiga ia ma le malu lautele o le atunuu, ia, i le nofoaga o le a faapea ona faamautu ai le tatou au, ia, ae le masii atu i Toga mo le faamoemoe e pei ona loma ai o le ipu o le Pasefika. Ia, ae momoli atu ai le faafetai i lau Afioga Tootoo o le avanoa faaaulo. Ia, ua maua i lenei afiafi e momoli atu ai sa matou faamatalaga e tusa o le faamoemoe nei i lena vaiaso, ia, ina ne i faapea ua tulai gugu Sakalia, e leai, ia, o le avanoa lava ua maua, ia, e momoli atu ai le matou faafetai e tusa o le lagolago a le tatou atunuu, ia, e pei ona faaauau i tausaga taitasi. Manaia. Malo faafetai. Ia, ua le toe i ai sa matou upu, e le toe silia foi sa matou faamatalaga. Lea ua oo lava lau saunoaga e tusa ai ma itu uma, ia, aemaise lava le faigamalaga a lau Manu Samoa i lenei masina, aemaise foi le tapenaga mo le masina fou ma Setema, pei ona toe taliu mai ai. Ua e silasila lau Afioga e tusa ai ma le taumafaiga sa i ai i Ottawa, aemaise foi le maimoa a le atunuu i le malae faava-o-Malo i Eden Park. O le naunautaiga foi lena lea e fia manaomia nai o tatou tagata e fia feiloai atu lava ia outou afioga, aemaise foi ia nai tama taaalo. Ia, talusia ia le ola ma le malosi, ia, e momoli atu le soifua tului, ia, le tatou tapaau i le lagi, ia, aua foi fuafuaga le lumanai. Ia lafo atu ni alofaaga momoli a le tatou Manu Samoa mai lau afioga e taualugaina ai le ta polokalame lenei afiafi. Ae tatalo ia toe maua se tatou avanoa i le lumanai. Ia, faafetai tootoo, o le agaga lava lena, ia, e le toe tau faailo, o le au a le atunuu. Ia, ma tatala foi le avanoa tatou te toe feiloai ai loa maea o Tara. Ia, manaia tatou toe o i se isi nofoaga faapena, ia lata ane po o Magele, ia po o fea, ia, e feiloai atu ai le tatou au, ia, i le atunuu tatou e pe manumalo pe malolo, ia, e leai e faatamalii lava ia ona faatino vaega uma, ae mo nai o matou tauaiga uma i Niu Sila, ia faafetai lava le afifio ane ma talaao ane. Ia e moi lava e le i maua se avanoa tatou te feiloai uma ai, ia ae pau lava o avanoa ua maua i le tulaga e pei ona i ai ia le tatou au. Ia ae mai ia te au nei ma e fai ma fofoga taumoli o le Feagaiga Taiulu, le Afioga ia Lemalu Tusipisi, o le Kapeteni ia Tagaloa Fiotoa McFarlane, ia faapea foi le tatou lakapi Samoa i ona tulaga faalupe, le Afioga i le Ofisa Sili ia Seumanu, ia o le Peresetene ia Namulau'ulu Samueliota, ia o le Taitaifono ia Tuilaepa Lupeseleai Dr. Sailele Malielegaoi, ia ma le tatou Komiti Faafoe, ia e momoli atu ai le agaga faafetai tele i lo tatou atunuu i lau lagolago talosaga molia, aemaise ia e le taumate ia o lau lagolago faaauau i lena masina fou ma lenei tausaga, ia aua le taumafaiga o si o tatou au e le gata o le Manu Samoa, ia faapea foi le Manu Sina, ia e pei ona i ai latou tapenaga mo le ipu o le lalolagi ia i le masina o Setema i le tausaga nei. Aua o le faaiuga o le vaiaso nei e malaga mai le Manu Sina i Samoa, ia e momoli atu ai foi ni faamanuiaga a Taitai o le atunuu, ia ona masii lea mo le ipu o le lalolagi i le masina fou. Ae o le Manu Samoa lava ia, ia e lafo atu i le tatou atunuu, ia o fea lava i ai le tofa ma le uta i faamoemoega e feiloai i le tatou au, ia ma feula mai foi ni faamanuiaga i le tatou taumafaiga, ia e augofie lava foi le tatou pulega ia ma le tatou au i vaega ia, ae manuteleina ia le faasausauga i lenei afiafi a o le tatou atunuu, tatou toe fetapa'i i le ea i se taimi muamua. Ia, faafetai mo le avanoa, faasoifua ia. Ia, faafetai tele lau Afioga, manuia foi ia malologa o lenei afiafi, tatou toe maua se mafutaga i le lumanai. Ia, manuia foi ia tapenaga a le tatou Manu Samoa. Ia, manuia lenei afiafi.